Nilai 20. Вы, будучи министром обороны, издали книжку об искусстве военного действия. Bapak Presiden selama Bapak sebagai Menteri Pertahanan menulis buku mengenai kepemimpinan militer. Мы перевели ее на русский язык и издали. Kami menerjemah ke bahasa Rusia dan menerbitkan di Rusia. Ну, вам пойдет коллекция. Untuk koleksi Bapak Presiden. Terima kasih. Garuda, tambang kami. А что она? Это мифическая птица Гаруда. Apa artinya? Garuda adalah lambang dari negara kami. Гаруда является официальным символом Индонезии. Шашка современная, офицерская. Dan itu pedang perwira. Вот хочу вам тоже напомнить ее. Saya juga ingin menghadiahi itu untuk Bapak Presiden. Terima kasih. А это по традиции, Как же? бывшая должна немножко. Terima kasih. Itu tradisi Rusia. Ketika menghadiahi pedang harus memberikan Поскольку uang это tunai. Terima kasih. оружие. Karena Dan juga. Теперь я Terima kasih. Dan ini kris dari Bali Это балийский приз, dan традиционный кинжал. dan yang buat ini sudah tinggal 4-5 orang lagi yang bisa buat ini dengan tangannya. Мастеров, которые вручную изготавливают такие крисы, всего 4 или 5 человек. Даже спасибо большое. Найдет достойное место в Кремле. Terima kasih. terima kasih banyak. Saya akan letakkan di koleksi saya di Kremlin. Terima kasih. Спасибо большое. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.